Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 21 kan bulan na Enero taon 2023. Liwat ming ihatod sa Indoan mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretan tiniripon po Lunes hasta Sabado, live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News Official FB page, YouTube channel asin Sepio Naga FB page. Sa pangarangkan Bilog na News Team, ako po ang sa inyong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, 3,000 na mga bagong botante sa Siyudad ni Naga piglalaumang mairirehistro sa nagpapadagos na voters registration. Ang detalyas haliki Joel Sulina. Labisa 3,000 na mga bagong botante ang nilalaumang maidudugang sa presenteng 119,119 na voting population kan Siyudad ni Naga basado sa nakuang datos kang Comelec Naga sa nagpapadagos na voters registration ngunya na taon. Sigun kay Abogado Michael Julia, election officer kang Comelec Naga, puon kan Disyembre 12, 2022, sagkod kang nagtalikod na aldaw, igwanang total na 2,171 na mga bagong botante sa syudad na nakapagparehistro asin ma-qualified na magboto sa nagdadangadang na barangay and SK elections sa maabot na Oktubre 2023. Aminado si Attorney Michael Julia na matumal o hababa ang turnout ka mga nagpaparehistro asin nag-a-average sa ng 80 to 100 per day ang nagpaparehistro sa indang opisina. Mantang nagsakat man sa sa 200 ang mga nagpaparehistro sa ginibumanindang mga satellite registration sa mga piling barangay, kabali na ang satellite registration sa district jail kan syudad kung saan sobra sa sanggatos na mga PDL na mga taga-Naga ang nakapagparehistro bilang mga botante. Sa maabot na Enero 24, 25 asin petsa 26, magkakaigwa pa ning satellite voters registration sa Barangay Campanikwason, Barangay San Felipe, asin Barangay Kararayan, antes na matapos ang voters registration sa maabot na Enero 31 ngunya na taon. Dakul-dakul man nakapagpatransfer kan sa indang rehistro bilang mga botante sa syudad, hali man sa iba pang lugar na maagi pa man sa ERB hearing. 1,171 na kita. Medyo mababa pa yan figure na yan. Ang mag-na turnout at least 100 to 200 per day. Pero may mga aldaw talaga kitang less than 100 lang sa tuyang nagpaparehistro. 2022 po, December 2022, ano kita, 119,119. Ayan po ang sa tuyang voting population. Madadagdagan ba po yan? Opo, madadagdagan ng siguro baka hanggang 3,000 lang garo kita maidadagdag na dyan. Pero ilangan po sa hanggang last day of registration. May mga ang mga registrant pwede magpasiring sa opisina kang Comelec para man maghabol asin makapagparehistro poon Lunes sa Good Sabado alas 8 ning aga sa Good alas 5 ning hapon. Mientras tanto, sinabi ni Attorney Julia na ngunya na simana ang huring duwang aldaw, petsa 21 asin petsa 22 kang Enero, sa aldaw na Sabado asin na Domingo sa loob kang Robinson's Mall ang Register Anywhere Project o RAP kang Comelec para man sa mga bakong taga-syudad ng Naga na mauot na makapagparehistro bilang mga botante sa lugar kung saan sila maboto. Magdarasala ng government issue ID para man makapagparehistro online. Konsepto kaning Register Anywhere Project, pwede ka na magparehistro maski bako kang residensya Naga. Bako kang residensya sa Los kang Naga ka ano. Halimbawa, ako naka-star ako talaga residente ako kang Quezon City.
Pero temporary, nagka-start ako sa Naga, nagtatrabaho ako nagkaklase. Then ako kapan magpa Quezon City para mag-rehistro. Pwede na ako mag-rehistro dyan sa may Register Renewal Project ng COMELEC sa Robinson. Pero every Saturday and Sunday lang yan. Ang pinakahuring alda po kayan, ngayon semana na lang pala, 21 and 22. Nagpon kayan kan Disyembre, every Saturday and Sunday. Kaya, grab the opportunity, makapagparehistro. Itong mga bako mantaganaga na gustong mag-rehistro naman sa lugar kung saan sila naka-start. 21-22 po yung kang January. Okay. Pero ang... Para sa Naga Ngunyan News, Joel Surido. Mientras tanto, singil sa rental asin terminal fee sa Bicol Central Station, planong langkawan. Ang detalye sa haliki Paulo de los Santos. Tanganing masustiniran ang marhay na serbisyo sa mga pasahero na nagroroso sa Bicol Central Station o BCS sa ibong kan paglangkaw kan presyo nin pamasahe, taripa sa kuryente asin tubig. Kamautan ngunyan kan mismong manihamento kaini na langkawan ang terminal fees na pigsesingil sa mga bus companies per trip, mapa local man o interregional ang ruta. Sigun ki BCS General Manager Roderick Reforzado, preparado na ang sa iyang opisina na magkondusir nin konsultasyon sa mga stakeholders kan terminal na may katuyuhan na ipasabot ang pangaipo sa terminal fee increase, huli naman sa paglangkaw kan presyo kan mga nasambit na essential services. Pigsabi ni Reforzado, kaipuhan madugangan ang terminal fee na nagtetinir pa sa 140 pesos per trip na pigsisingil sa mga bus operators na may local routes. Poon pa kan taon 2015 sa mga ordinary buses na may biyaheng Naga to Manila balikan, nag-aabot 750 pesos ang terminal fee, mantang 1,500 pesos sa di aircon. Susog pa kay Reforzado, alagad paliwanag kan General Manager kan terminal na madepende sa pag-uuruyonan kan stakeholders sa konsultasyon ang porsyentahe asin presyo kan idudugang sa terminal fees na pigsisingil sa mga operators apwera sa terminal fee. Kamautan man kan BCS management na isairarom sa konsultasyon ang rationalization o pag-uniform kan presyo kan rental fee na pigsisingil sa mga stallholders kan terminal. Dugang ni Reforzado, ang presyo kan renta kada stall sa terminal sa presente day parareho asin nadepende pa sa billings na pigpapataw kan Market Affairs Committee kan sangguniang panlungsod na iyoan may mandato na mag-imponer nin billings asin mag-require nin applications sa mga negosyanteng maut mag-okupar nin espasyo sa mga local economic enterprises. Siring kan BCS nagsumiter na nin proposal manungod sa dugang singil sa terminal asin rental fee. Si Reforzado na nagahalat din kasimbagan hali sa nasambit na komite, pigkakarkulong 37 milyones pesos ang gross income kan BCS kan 2022, kung sa gikan ang 11 milyones pesos na kantidad kan fondo na pigbugtak sa kaban kan lokal na gobyerno para sa presenteng taon. Mga saro kaya na pigihiling na pwedeng i-suggest o i-propose ng Bicol Central Station Management is madagdagan din si Terminal Vista. But again, that's subject for consultation, especially sa mga bus operators, mga bus drivers. That's number one. And number two, actually may pig-submit na kami sa Market Awards Committee na proposal manungod sa rationalization kang rental rates sa stall rental rates sa Bicol Central Station. And nahiling minasaro din yan sa magiging paagi para mas magdagdag pa ang satuyang ang income. But then, para sa Naga Ngunyan News, Paulo de los Santos. Sa iba pang bareta, sarong iconic bridge kabali sa ibubugtak o ihahamanon o itutugdok sa pigahaman na Almeda Mabolo Bypass Road. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Matapos na makaguno ni mga positibong reactions asin komento, kabali na ang pirang mga suwestyon sa post ni Alcalde Nelson Legacion sa iyang official FB page sa posibleng maging disenyo kang ikukonstruer na tulay para sa Almeda Mabulo Bypass Road na masirbing balyuhan ka mga bihikulo asin tao sa Bicol River.
Kinumpirma kang alkalde na pigproponer niya sa DPWH na maging iconic ang ikakaag na tulay para digdi. Sigon kay Mayor Legasyon, igwanang sobra sa 200 million pesos na nakatagamang budget para sa tulay kang Almeda Mabulo Bypass Road. Suway padigdi ang 200 million pesos man para sa kasumpay na konkretong tinampo sa porsyon kang Barangay Mabulo, pasiring sa boundary kang Naga Milaor area. Alagad sa naging pagipag-ulay kang alkalde sa mga opisyal kang DPWH, partikular kay Engineer Fabia, Planning Division Chief kang nasambit na opisina, pinagsestyon niya na maging iconic ang tulay na pig-uyunan man kang DPWH Bicol na iyo man na mapreparar kang magiging disenyo kang iconic design kang nasambit na ikukonstruir na tulay. Yun na ma-prepare nin design for an iconic bridge. Kakaiba dapat, pero reflective of Naga. Dugang pa kang alkalde, igwa na siyang instruction sa special project team kang city government para man mag-create ning magiging disenyo kang iconic bridge na ipipresentar man sa mga opisyal kang DPWH para sa final design kang nasambit na tulay na ipapatrabaho kang DPWH as in ini nilalaumang mapupunan sa masunod na bulan ng Marso o Abril ngunya na taon. This week, ang team kan Region DPWH maigdi po sa City Hall. Atubang taman sa inda itong sa tuyang special projects team. Hopefully, igwa na pong design and makahaman in common design, mag-agree as to the final design na iyo ang ibibid. Tibaad po by February si bidding, and then by March or April, mapo na. Ulita iconic and Instagrammable ang nasambit na disenyo, igwa ining component na pwedeng lakawan kan tao, dangan bike lane, kabali na ang mga pailaw. Sumpay pa kang alkalde, haraniman ang iconic bridge sa pinagkukonstruir na People's Park and Recreation Center as in Boulevard sa Diversion Road as in Bicol River. Kaya dapat ang ikukonstruir man na tulay para digdi, may complement man sa disenyo kang iconic bridge kang Almeda Mabulo Bypass Road na pinag-uyunan man kan DPWH. Hindi man po siya duman sa satuyang na designar na sarupang project itong People's Park and Recreation Center, Pasyaran. Likewise, itong Almeda Mabulo Bypass Road, i-connect naman yan duman sa satuyang si road component kan satuyang boulevard starting from Diversion. Kaya dapat si tulay sa Maisagop Creek along the Bicol River Esplanade or Boulevard, complementary man si design kayan duman sa magiging iconic bridge. Nakaulay ka naman po ang team kan District Office, 3rd Engineering District kan DPWH, and sangayan man po sinda. Dito pero magiging parang duwa talagang arta to. Pero itong sa Maisagop Creek, medyo sadit lang ito. Ang lapad kan tulay ka ito around 25 or 30 meters lang. Pero dapat bako man siya itong very ordinary bridge. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Solida. Mientras tanto, resolusyon na nagtataong poder kay Mayor Nelson Ligason tanganing magkipagnegosar sa landowners sa tutugdukan para sa pit cemetery. Approve na sa sangguniang panlunsod kanagan. Detalye sa halik kay Paulo de los Santos. Aprobado sa sangguniang panlungsod ang resolusyon na mataunin poder kay Alkalde Nelson Legasyon na makinegosyar sa mga landowner sa syudad din Naga na posibleng magpabakal o magdonar kan sa indang propiedad para sa pag-establisher nin pet cemetery. Sigun kay Konsyal Joselito del Rosario, Chairman kan Committee on Public Utilities kan Sanggunian, pigpasar na kan konseho kan nakaliis na taon ang Ordinance number 2022-042
na may katuyuhan na maestablisar ang pet cemetery sa syudad asin nagpapangalad sa basang na paghapon sa basurahan, salog, magin pagsulo kan mga nagada na atamang hayop bilang huma sa salud kan publiko. Sa sesyon regular kan Martes sa Enero 17, pigsabi pa ni Den Rosario, nasusog sa iyang pag-adal sa ordinansa, mayo pa rin pigpapasar na resolusyon ang sanggunian na nagtataon ng autoridad sa alkalde na makikoordinar sa mga persona na may sadiring lote na posibleng gibuhon pet cemetery. Huli digdi, maninigo na magpasar din siring na resolusyon, sigun pa kay Del Rosario. Kang pig-review ko, Madam Chair, may papapalan kitang authority na pigtao sa City Mayor to negotiate with any interested lot owner of in Naga City. So I think it's proper that we pass a resolution authorizing His Honor, the City Mayor, to negotiate with interested private property owner or owners for the possible site of the Naga City Pet Park and Cemetery. So hence this proposed resolution. So with this, Madam Chair, I move that we adopt this resolution. May second. Kaya approve. Next Thank item. you, Madam Chair. Sa ibong kaini, aminado ang konsihala na sa presente padagos pa ang paghalatkan sa iyang komite sa mga landowner sa syudad din Naga na maut ipabakal o ipaokupar ang sayin ng propiedad para sa pet cemetery. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Education, Scholarship and Sports Office nagpunang mag-ako nin mga application para sa tertiary scholarship program. Ang detalyes haliki Joel Sulina. Pinuuna na kang aldaw na Lunes, petsa 16 sagkod katapusan kang bulan ng Marso 2023 ang pagresibi ng aplikasyon para sa gabos na mawat maging scholar kang syudad o makalaog sa tertiary scholarship program. Sigun kay Atty. PJ Barosa, ang acting ESO head, kung ika 25 anyos pababa asin nagkaklase sa koleyo o makoleyo pa sana o igwa ding 2.5 o 80% na average sa pigklasihang kurso o high school graduate na igwang 80% average asin mayong failing grades, pwede na magkuha ding application form asin magsumitir kay ni sa opisina kang ESO asin makapag-avail ning tertiary scholarship program ang mga estudyanteng taga-syudad, lalo na ang mga tiyo sa lagad deserving ning scholarship huli sa maray na performance sa academic asin mga aki kang Queen Program beneficiaries maging mga naon sa sektor kang PWD. Sinabi pa ni Atty. Barosa na mga masumiter ning aplikasyon nakatala amang isa lang sa eksaminasyon para duman madeterminaran kung pirang percent kang scholarship grant ang maitatao sa sainda kung sain ang pinakahalangkaw sagkod sa 20,000 pesos para sa tuition fee. Depende sa grado na makuha sa eksama para makalaog sa tertiary scholarship programa. Sa presente, labi sa 300 ang mga scholar kan syudad na nagkaklase sa mananglain ng mga pribadong universidad asin kolehiyo sa Naga. Sa mga interesadong maging scholar kan syudad, magpasiring na sa ESO office sa City Youth Center. Dara ang mga maninigong requirements, siring kang voters IDs, matriculation form, asin iba pa para man magkuha ng form asin makasungitir kay ni antes ang pinagtalaang deadline sa Marso 30. So si mga maawot po maging scholars kang syudad, ang application period po January 16 to March 30. So sana po dahil maglagpas. Agad na po kamo duman ng form tapos siya naman po duman si requisitos. Kung pinasigurado kan sa tuyang alkalde, si PIDAW na sa kuya mang pinapamayuhan nagkaigwang 15% budget cut. Pero po ang scholarship, pinasigurado kang alkalde na dahil po mabawasan, kay puwan po yan ka mga estudyante niya. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, sa ibang bareta, bagong Naga City Women's Center, inauguraran kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyas kayan, haliki Paulo de Santos. Tanganing dagos ng mapakinabangan ang New Naga City Women's Home sa Sitio Karumatig, Barangay Carolina, Syudad din Naga na pigbendisyonan kan Enero 17, Martes, pigmarhay ni Vice Alcalde Cecilia de Asis, founder kan Bantay Pamilya Program na maghanap nindugang na fondo.
Sigun kidi Asis, maawot niyang idulok ang pangangaiponin mga kagamitan, maginan pagpapintura kan interior as in exterior kan infrastruktura sa mga namamanwaan kan syudad na may kakayahan na makatabang sa pagpatapos kan nasambit na women's shelter. Bilog na ang 2-story 8 rooms na building alagad day pa napinturahan. Sigun pa kidi Asis, nagpromesa si Alkalde Nelson Legacion mapadapit sa budget kan lokal na gobyerno tanganing matawan kolor ang establisamento na pigpatugdok sa katuyuhan na maresolbaran ang problema sa nagdadakol na kliyente kan Bantay Pamilya Program, partikular na ang mga kababaihan na biktima nin panaabuso sa kanya-kanyang pamilya na kaipuhan isirong, protehiran asin atamanon kan gobyerno. Pigsabi pa ni De Asis, igwanan nin dating eksistedong women's shelter sa bisinidad kan City Hall. Alagad nag-aabot na sa 20 kababaihan ang pig-aakomodaran kan nasambit na programa dahilan kan overcrowding sa pasilidad. Dugang ni De Asis, 2 kwarto sana unavailable para sa mga babaeng pigmaltrato asin pigpoprotehiran kan lokal na gobyerno sa pasilidad. Kaya nagiging turugan na kan mga ini ang opisina kan Women's Center asin kan Bantay Pamilya. Apwera pa kay ni, nag-aabot na nin taon ang stay-in kan mga kliyente huli sa kawaaran nin maninigong pamilya o persona na maataman sa mga ini. Huli digdi, naghagad ang Vice Alkalde nin 5 milyones pesos na asistensya kay Kongresista Gabriel Bordado kan Tercer Distrito kan Camarines Sur para sa pagpatugdok nin bagong women's shelter sa lote mismo kan lokal na gobyerno sa nasambit na barangay. Ano ko 5 million digdi sa building. And hopefully, nahagad pa kita, tanahiling manindo, dahil panggayo, fully siya, mayo panggayong, kulang pa talaga, kaya mahagad pa kita ning, baka nagsihirit pa ako na kung pwedeng madagdagan, kung bako kung gabi, baka sa tuya, sa lokal na gobyerno, na nag-promise naman si Mayor na mapapinta, siya ang lokal, sa lokal na gobyerno, ang pagpinta kang asin itong sa mga laog. Kaya madurulok pa ako sa ibang may marhay na buot, asin bukas ang bulsa na magtabag digdiyo sa samuya. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa satuyang huring bareta, pagpapakarayo upgrading Canaga City Sports Complex, pigpaplansanakan Education, Scholarship and Sports Office. Ang detalyas kayan hali kay Joel Sulid. Pinaplansya na kang Education, Scholarship and Sports Office ang programa para sa pag-establisar din Sports Academy. Kansyonada, kabali na ang plano sa pag-upgrade kang facilities kang sports complex. Sa entrevista kay Acting ESO Head, Attorney PJ Barosa, ang purpose kang Sarong Sports Academy, iyon na mas pang magkaigwaning development system na design para man matabangan ang mga local athletes na hali sa grassroots o mga barangay kan syudad maging mga eskwelahan sa napili nilang sports kung sa insinta nag-excel karing mas pang mapakusog asin mapaurog ang sa idang tibay dangan makasabay sa mga pang-national sagkod international sporting events. Pira sa inisyal na programa sa Lindong kang Sports Academy, cover magpuon sa aquatics, athletics, badminton, gymnastics, table tennis, taekwondo, asin iba pang sports. Igwa namang proposal, mas mapakaray ang sports complex sa Pakol, asin makaaganing dugang na fasilidad, dangan mga buildings para sa iba pang sports bilang parte kang programa kan syudad sa tabang asin suporta ka mga national financial agencies and institutions. Gibunta po sa sports, syempre mas mapakusugunta pa. Igwa na pong sugo sa tuyaan sa tuyang alkalde na pakarayon ang Pakul Sports Complex. Magkaigwa kita ng Sports Academy. So yan po ang direksyon ta. Ngunyan po pigahagad ko na si Site Development Plan kang Pakul Sports Complex. May mga bakante pa po ba duman ng mga lote. So ang direksyon ta po malaga na nito ng mga bagong building na makater duman sa mga sports na mayo pa duman. So ngunyan po yan ang direksyon ta as in maawot niya to na sa paging ini malikay ta mga aki sa malain na mga sa droga, malain na mga gibo asin na mas mapakusog ta ang sports sa Naga. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina.
Yan mga tugang ang katilpunan kan sa tuyang mga bareta sa Anaga Ngunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, sangguniang panlunsod kanaga asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inian sa indong naging parabareta Roy San Ramon, mabalos kan sa indong bagantabay, masunod na sa tong aramon kay Banan Alir Rion Danga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Marhay na aldaw, Naga. Bakong madali an sa to mga pig-agihan kan mga nakaaging taon. Ngunya naman, an angat sa tuya, iyo an pondong hababa. Dahil sa pagtapyas kan pondo, hali sa nasyonal na buwis, dara kan epekto kan pandemya sa ekonomiya. Alagad, dai kita mauntok, padagos kitang mainguha, tanganing an pondong natapyas, matampadan, asin an sa itong mga proyekto para sa syudad, mahaman, asin makatao tulos, nin oportunidad. Kaya siring kan dati, kita makikipagtabangan sa mga pribadong tao, negosyo, asin grupo, asin mga ahensya kan gobyerno. Kita makikinuparan, tanganing an sa itong mga napunan, tulustang mapakinabangan. Sa edukasyon, padagos an sa itong pagtugdas, mga bagong eskwelahan sa tuyang ibabariwas, urog na sa mga puwerang lugar na kaipuhan, tanganing daing aking nagenyo an nababayaan. Isita po ang pagtios ngunyan. Kaya mga bagong scholarship grants sa tuya man na pinabuksan para maging tulay sa pag-abot kan mga pangiturugan, asin makatabang sa mga estudyanteng nag-iinguha, alagad tika po, na makatapos kan sa indang kolehiyo. Sa paharong, mapadagos ang sa tuong kolaborasyon, daing untok ang sa tuong pakikinegosasyon, para ang mga lote na kaipuhan, mapasatuya, asin maialukar taman sa mga pamilya sa presyong hababa. Sa salud, ang sa tuong hospital, labo-labo ang pagpatrabaho, pagtugdas nin mga primary healthcare centers sa mga estratehikong lugar, sa to naman napupunan, para harani sa lambang nagenyo ang serbisyo na kaipuhan. Trabaho asin ekonomiya, sa to man giraray na prioridad. Dakol na investments ang nagpuroon na, dakol pa kitang kinakaurulay para lumaog sa Naga. Tanganing mas marikas ang sa tong pagbuhat sa mga bagong oportunidad. Sa turismo asin creatives industry, kita naman mataya. Bagong convention center sa tuya ng pupunan, tanganing mas dakol na okasyon ang madarata sa Naga. Na mahatod man trabaho, bako sana sa mga artistang nagenyo asin nagenya, kundi sa mga driver, sa radit na negosyo, asin mga hotel sa syudad ta. An sa tong Bicol River Boulevard, hinahaman tanaman. Para ang People's Park and Recreation Center, ang bagong pasyaran kan mga nagenyo na sa tong pigplano, makapuon na, asin mahaman, antes matapos ang sa tong termino. Ang agrikultura, danay tapang papauswagon sa paagi nin mga bagong makina, na kaipuhan asin paghiras kan mga bagong kaaraman, gigibuhon tapang mas episyente ang mga parauma sa pagtanom asin pag-ani para makadugang sa minamaot nyatong food security. Para man maparikas ang satong digital transformation,
mga dugang na internet hotspots sa tuya pang ibuburugtak. Papapunan ta naman ang pag-adal asin pag-develop nin mga applications na ma-automate kan mga transaksyon sa City Hall sa marikas nyatong pagkuan nin serbisyo sa lokal na gobyerno asin pagproseso nin mga dokumento. Sa infrastruktura, padagos kitang ma-invest. Taini ang pundasyon kan sa tong ekonomiya. Mga bagong dalan sa tong momok naon, mga drainages asin flood control projects haharamanon. Dahil sa satong pag-inguha, initial na pundong kaipuhan para sa Center for Safety and Resilience sa tunang nadisponir. Ini ang magiging emergency operations asin Central Command Hub kan PSO, PNP, Bureau of Fire asin CDRRMO. Magkapira po sana ini sa dakultapang sisiributan para maging mantenido ang satong kamugtakan bilang most competitive component city sa nasyon sa duwang sunod na pagkakataon. Sa tabang po nindo, magigibo ta ini gabos para sa futuro, para sa imo, para sa lambang na genyo. Uswag pa, nagana! Nandito na, para naman kita nararanasan. Ang saya
The People's Budget Ordinance, PBO of Naga City, is an innovative program that further strengthens the city-renowned participatory governance by ensuring that local budgets are responsive to the needs of their respective constituents and are prepared and approved through a transparent, efficient, and participatory process. Consequently, it drove the city government to pilot and pioneer the development of a voluntary local review, VLR, of Sustainable Development Goals, SDG, in Naga, which the innovative policy mandated as part of the enhanced planning and budgeting process. A two-tier public consultation process of departmental and city plans and budgets organized by the Naga City People's Council and the pioneering 2022 VLR, which aligns with the Philippine Voluntary National Review, VNR, lie at the heart of this innovation. Enacted into law on October 10, 2017, City Ordinance Number 2017-072 covers both city and barangay budgets. In her explanatory note, author and former city councilor Mila Raquid Arroyo said that a good budget should not only fund public purpose but should also and primarily be truly responsive to the needs of the people. To achieve this purpose, the budgeting process must be efficient, transparent, and participatory. Indeed, the Naga City has long been known for its participatory governance processes. In 1997, it established a system of partnership with local civil society organizations by creating the Naga City People's Council, NCPC, the city-level federation of CSOs that selected their representatives to mandated national and local special bodies and standing committees of the city government. Consequently, planning documents of the city government were crafted with strong people's participation through NCPC sectoral representatives, among others. But how to ensure that these plans are translated into budgets, truly responsive to people's needs, remained a formidable policy gap for 2 decades. This is what the program sought to address. The foray into piloting the VLR is a logical consequence of the policy. In 2020, it took on UNESCAP's offer for Naga to pilot a voluntary local review of the SDGs in the Philippines. A VLR is a process through which local government undertake a voluntary review of their progress towards delivering the 2030 SDGs. VLRs enable LGUs to present a comprehensive picture of their social, economic, and environmental progress, thereby connecting local plans to a global agenda. The program has 4 objectives. 1. Results-oriented. Public funds shall be expended only for public purpose clearly defined under the appropriation measure. Number 2. Evidence-based. The annual budget shall respond to the local situation as reflected in the Community-Based Monitoring System, CBMs, or other local data. 3. Participative budgeting. Constituents had been given the opportunity to comment on the budget, and these are considered by the mayor and the sanggunian before approval. Number 4. Plan budget link. The annual budget is the lifeblood of the Local Development Plan, LDP, and the Annual Investment Program, AIP, formulated in consultation with the local stakeholders. To achieve these objectives, the program pursued the following strategies. 1. Voluntary local review. The city government pioneered a voluntary review of the SDGs using VLR. As a result, it has adopted the VLR as a monitoring tool for its new CDP 2022-30. Number 2. Regular CBM surveys. Since 2011, Naga has already implemented a total of 3 CBM surveys. The result of these surveys are being used by city government agencies in formulating their plans, investment programs, and budgets. Number 3, a 2-tier public consultation process where departmental and city plans and budgets are presented to stakeholders is organized by the NCP with the support of City Planning Department face-to-face in 2018 and 2019 and virtually in 2020 and 2021 due to the pandemic. This provides the platform through which the public can provide feedback on what city agencies are actually planning to implement during the next budget year. Number 4, City Statistics Committee.
Lastly, the Naga City government organized the Naga City Statistics Committee to become the institutional home of the VLR process, as well as the critical monitoring of its plan and budget outcomes using the SDGs and other local indicators. After 4 years of implementation, the latter two, under the difficult and trying COVID-19 pandemic, the program produced the following positive results and impacts. 1. SDG alignment. The programs, projects, and activities, PAPs, being implemented in Naga were generally compliant with the SDGs. For city government agencies, 100% of the 56 departments, offices, and program units were found compliant, owing to an emphasis on SDG alignment in the planning and investment programming phase. For barangay governments, from 41% in 2020, the level of compliance rose to 89% in 2021 and 2022, with only 3 of the 27 unable to submit their proposed budgets to the planning department for review. Number 2. Positive impact of budget consultations. A quick survey among city agencies showed that while all the budget proposals did not change, 29% of the respondents implemented adjustments in their agency activities in response to comments and suggestions from stakeholders. This includes the City Nutrition Agency, which decided to offer milk supplements to senior citizens after it was pointed out that nutritional issues also affect their ranks. Previously, this is absent in their original proposal, which traditionally focuses on infants and mothers. Number 3. Participation improves government plans, programs, and activities. Even under trying circumstances, the program showed that public participation can help improve service delivery. This can be seen from experiences of the city's population, information technology, disaster risk reduction, and arts, culture, and tourism agencies who all adjusted their menu of services to improve client response. With improved quality of participation, this should only get better. Number 4. Participation improves quality of life, especially of marginalized and vulnerable sectors. Again, this is the most evident in the case of the City Nutrition Program. Since its inception, this highly decorated agency of the city government has focused its nutrition program solely for the welfare of mother and children. Little did it realize that senior citizens are also faced with nutritional challenges, and the budget consultation surfaced this. As a result, the agency reconfigured its program offerings within the same budget ceilings, thereby contributing to a better quality of life for its 1,000 needy members. Number 5. Third-party monitoring can be actualized. Finally, by closing the loop and implementing the pioneering voluntary local review of the SDGs in the Philippines, the program also demonstrated that participatory monitoring of local plans and programs can be pursued through the Naga City Statistics Committee and using the VLR as a reporting platform.
ng maraming mga lokalidad, the COVID-19 pandemic and its resulting economic fallout caused every one of us substantial hardships. At yung hirap ng 2020 at 2021 ay maaaring naging mas malala pa siguro kung hindi naging maagap at nag-step up ng mga programa ang aming city government through our Metro Naga Public Employment Service Office. Here in Naga, we localized national programs gamit ang lokal na pondo para mas maraming magbenepisyo ng mga Nagenyo, katuwang ang ating private partners. Una sa aming listahan ay ang Naga City Community Employment Program which localized Doles Tupad na nagbigay ng short-term employment para sa aming mahigit na 7,000 na mga informal workers na pinaglaanan ng 25 million pesos na pondo ng lungsod. Para naman matulungan natin yung mga maliliit na negosyante at sila ay maging katuwang namin sa pagbalik ng sigla ng ating ekonomiya, the city allocated 10 million pesos para simulan ang Naga City Business Stimulus Program. Parang katulad ito ng Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso o P3 program ng DTI. Ang programang ito ay nagbigay tulong sa aming 157 micro and small enterprises na may 510 workers. Ang pangatlo ay para naman sa aming mga kabataan. Kung merong spesang dole, here in Naga, mayroon kaming SEFE or yung Summer Employment for Enrollment Program na nagbigay naman ng tulong sa 420 students to earn for 20 days. At ang ikaapat ay ang Naga City Tabang Tugang Program na nag-localize naman ng AKA program ng OWA that help displaced workers with startup capital to help them engage in home-based and online livelihood undertakings. 67 enterprises at 76 employees ang natulungan ng programang ito na may funding na 350,000 pesos. Our Metro Peso also understands the need for an online platform kaya bumuo sila ng Facebook page which hastened their online referrals reaching more than 670,000 individuals and gathering 23,000 followers. Katuwang ang private sector, our Metro Peso was able to realize programs such as tablets for kids of informal waste segregators covering 250 beneficiaries. Naglunsad rin sila ng Bike for Livelihood project covering 15 beneficiaries. At ito po ang kwento ng aming bayanihan para sa pagbibigay hanap buhay sa aming mamamayan. Nagpasalamat kami Mayor ta nagibuang kami ding drainage. Kaya salamat po Mayor sa tinaong tabang sa mo. Didikit lang na uran-uran na baha. Kung nagbabagyo, alangkaw, tagdingani, uran-uran lang, matubig yun nagdiyo. Nagkaiguang drainage, dakulang tabang ta kuyan mag-uran dahil na binabaha. Yan ang kagayunan kang marabot ng mga kalamidad araw kang bagyo maray na talagang dahil na mabaha dito. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig sa papano ni. Dahil na kami daw may tubig man igdi, baka kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, baka lang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di na naman sila masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakan sa kuyang pamilya. Salamat. Mga tugang, uya na ang programang Sa Tug Aramon.
Diyos Maria Sabado pagkaga mga tugang, welcome sa programa sa tong aramon. Ito po sa inyong lingkod, Allen Riondanga, petsa 21, bulan na Enero taon 2023. Kita po mga tugang, live na nadadalan sa Naga City Government FB page, Naga Ngunyan News FB page. Siring man, nadadangog sa satuya na pong tulong partner radio stations, 89.5 Radyo Natin, 100.5 Bicol Idol FM. Siring man ang satuyang bagong katuwangon niyan na istasyoning radyo ang 104.7 Bossing FM. So live naman kita mga tugang na nadadangog sa istasyon kang radyo Bossing FM. Maray na pag-aga mga tugang, mauran-uran manggiraray sa tuyang pagkaaga. Dara po ini kang shear line na nakakaadanyar sa sirangan na parte kan Pilipinas, kaya banan po dyan ang Kabikulan, as in iba pang parte kan Southern Luzon, as in Kabisayaan. Kaya po may pag-uran-uran manggiraray kita, pero bako na siya araw katong mga nakaaging aldaw na makusog. So mga light to moderate rains ang sa tuya pong mamatian, may eksperyensyahan, ngunya na bilog na maghapon. Mga tugang, kan suudma, pigpirmahana ni Alcalde Nelson Digasyon ang ordinansa na pigpasar kang konseho o kansanggo ang panglungsod kang syudad ning Naga na nag-i-extender kan pagbayad ning business taxes, fees, and charges na mayo po nin penalty as in surcharges. Kudta na mga tugang, kung mayo si ordinansa, kung dai na ipasar si ordinansa, kansuudma, Enero 20, nagtapos na o nagpasuna ang deadline kan pagbayad dapat ng business taxes, fees and charges o pag-renew kan mga business permits and licenses sa gobyerno lokal kang Naga. So kuta nangon yan, Enero 21, igwa na po yaning charges kung mayo si ordinansa. But since igwa na pong ordinansa na nag-i-extender kan pagbayad ng buwis, sagkod, kaya po ina, business fees, business taxes, fees, and charges. Ito po ni may mga negosyo sa Naga. Sagkod na po Enero 31, ang pinagtataong plaso kan gobyerno lokal kang Naga para po kita makapag-settle, makapag-renew without penalties and surcharges. Kaya maray na bareta po ini duman sa mga negosyante, urog na po duman sa mga dai nakapila kan mga nakaagi po mga aldaw. So igwa po kamo sagkod January 31 para po mag-komple, magkuaning permit o mag-renew ning permit sa gobyerno lokal kan Naga. By the way po mga tugang, ngunyan aldaw na Sabado, Enero 21, bukas ang satuya pong Business One-Stop Shop dyan sa People's Hall para po mag-ako kan sa indo pong mga applications for renewal, siring man magproseso kan sa indo pong mga papeles, mag-ako po kan sa indong mga bayad for business fees, business taxes, fees, and charges. Kay ba naman doon mga tugang sa pigaprubahan kang konseho na pigpirmahan ni Alcalde Nelson Digasyon, iyo man si pag-extender kan petsa kung sain dapat makakuha na po kamo kan sa indong business permits. Ito pong dokumento mismo, si permiso mismo para po ma-display sa indo pong mga kanya-kanyang mga establishmento di negosyo. Susog po kayo duman sa ordinansa, duman sa regulation, dapat po ang mga business permits naka-display na dapat by January 31. Dapat naka-display na dapat yan. But since pag-extender kan gobyerno lokal ang pagbayad as in pag-renew ng business permits and licenses, ito pong mismong mayor's permit, si papeles, si dokumento, iyan po, pag-extender man ang pagtao nin kung mag-extender man si plaso na dapat naka-display na siya
sa mga establishmento di negosyo. So dapat po by February 28 makua ang sa indo pong mayor's permit sa City Hall. Otherwise po magiging na siyang prima facie evidence. Kumbaga iyon na to ang magiging rason, susugan. By March 1, kung dahil ka nagkuha, gustong sabihin, dahil mo na i-display ang sa imong mayor's permit sa imong establishmento di negosyo. So therefore, mapepenaliran ka mga tugang, kung ikaw po sa negosyante, dahil mo na kuha sa imong mayor's permit, dahil mo na display by the end of February, ayan po, may penalty yan. Gano'n po, 500 pesos pati. Pag dahil ka nakapag-display kan sa imong business or mayor's permit sa imo pong tindahan o sa imo pong establishmento ng negosyo. Saro po kayo mga tugang na requirement para makapag-operate ng negosyo. Bako lang po sa sulod ding naga. Igo po ning garo template ka ini ang mga manlain-lain na mga local government units. Kaya po baga mahiling ta ang mga business permits naka-display sa mga tindahan, sa mga establishmento. So, iyan po, requirement po iyang kang law. Dahil po, nangangulog na nagbayad ka na, tapos na. Dapat po si mga dokumento, si mga papeles, urog na ang mayor's permit, ang business plate, ang fire safety inspection certificate na hali sa Bureau of Fire Protection. Dapat po iyan naka-display sa satuya pong mga tindahan. Saro pa itong sanitary permit na pinagtatao kang City Health Office. Yan po pati, requirement yan by a national law. May saro pong presidential decree nagkusugo na dapat pinagdi-display kan mga establishmento ang sanitary permit para po may maaraman kan mga parokyano, kan mga parabakal na nagkukomple sa lay sanidad ang mga establishmento. Kaya ini po requirement under the law. So again po, ang pag-renew ng business permits extended until January 31 na mayo ning penalties and surcharges. And bukas po niya na aldaw ang sa tuyang City Treasurer's Office dyan sa People's Hall kan City Hall para mag-ako po kan sa indo pong mga aplikasyon for business renewal and payments for your business fees, taxes, and charges. Yan. Mga tugang, sa agaman, Domingo, katapos sa palampo ka nakaaging simana kan kapiestahan kang Santo Niño, ngayon pong January 22, gigibuhon man ang Fiestang Chinoy or ito pong selebrasyon na taunan na kapiestahan or selebrasyon kan Chinese New Year. Katuwa nga sa tuya pong mga Filipino-Chinese community. Papanginutan yun mga tugang kang St. Joseph School sa Domingo, January 22. Mga tugang, si taunan na nanahiling tang Lion Dance, Dragon Dance, gigibuon po yan dyan sa Kalabaan, Kampanganiban, pasirang po sa Plaza Quezon. Kaya po Samuya pong mag-imbitar, nakita po makisumaro sa okasyon na ini kan sa tuya pong mga tugang na Filipino-Chinese. So, around garo, kung di po ko napapasala, garo alas 4 po ito, alas 3, mapuuna ang parada. Lion and Dragon Dance, may parada po dyan. Hali po sa St. Joseph School, And 4:30 ang mobile and food parade. Hali sa St. Joseph School, pasiring sa Plaza Quezon. Then sa Plaza Quezon po gigibuon ang Lion and Dragon Dance. Nasusundan po ng sarong cultural show. And pag 7 p.m., iga po ng fireworks display bilang pagsabat sa bagong taon kan Filipino-Chinese community. Kuyang palang ngunyan, water rabbit. Water rabbit ang garo nakatokang zodiac. Yaon sa Chinese zodiac. Year of the Water Rabbit. So, again po sa mga pag-imbitar sa Kabus,
sa higibuon pong Fiestang Chinoy or Chinese New Year celebration dyan sa Plaza Quezon. Katawang tapudigdi ang St. Joseph School, siring man ang Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Yan. Kaya, again, magirilingan po kita sa Plaza Quezon sa aga, aldaw na Domingo. Mga tugang, sa mayor na tema, tukaron ta po ngunyan, kaman kaaging aldaw, very, maribok na maray ang sa tong social media. Dahil bagadigi sa mga kahaputan, manungod giraray sa suspension of classes. Tuyong may pag-uuran or igwang huma ning pagbabaha. Yan. Mga tugang, maintindihan ta po nangunyan, kung dati, ang pagsususpinder ng klase, tuyo sa nang may typhoon warning signal. Iyang kato ang basihan. Kaya lang, kanaglaog ang administrasyon ni Presidente Benigno Aquino, nagpaluwas siya ng sarong executive order na nagtatauman ng kapangyarihan sa mga lokal na gobyerno, sa pagi po ka mga local chief executive, mga alkalde, asin mga gobernador, na magtao ning or magsuspinde, magtao ning kasuguan for localized suspension of classes kung maya po ning warning signal or typhoon warning signal. This was way back in 2012. 2012 po pinagluwas executive order na iyan. Pero po under the new secretary, ngunyan po under Vice President Sara Duterte, na iyo po nagtutuko na Secretary of Education, kang nakaagi pong taon, Setyembre 2022, to karon ta po ini Department Order number 37. Yan. Ini po ang panundon or guidelines on the cancellation or suspension of classes and work in schools in the event of natural disasters, power outages, power interruptions, and other calamities. So gusto sabihin pala mga tugang, bako na sa nang huma kang bagyo, ang rason, kung pwedeng suspindiron ang klase. So kay bala na dyan ang iba pang kalamidad or impending calamity. In fact, pati nga ni power outages or power interruptions and other calamities. Himay-himayon tayo mga tugang. Yan. Ang rason, susog sa DepEd, ang rason kung taano pinagpaluwas ang DepEd Order number 37, iyon na, of course, very basic ini mga tugang. Sa prinsipyo na kaipuhang protehiran ang kaligtasan. Pagsiguro na dai mamumugtak sa man nakatibaadan ang mga estudyante asin mga paratukdo. Alagad, kabaing man kaini mga tugang, ang pagsiguro na dapat daiman, madanyaran, so dapat na pagkanood na makua, kan sa tuyang mga estudyante o mga learners, mga kaakian, na yaon sa eskwelahan o nagkakaralase. So kaipuhan pong maging balansyado, ang pagtratar, tuyong nagpaplano o igwang pagsuspinder ng klase. Urog na po, sa mga manlain-lain na mga okasyon, arog na baga, kaini yung makusog na pag-uuran. Yan. So, susog digi mga tugang sa Department Order number 37. Okay, basic pag may bagyo, pag nagdeklara daaning signal number 1, 2, 3, 4, lalo na kung 5, Taigwa na bakit ang signal number 5 mo niyan? Under Pag-asa, tapig calibrate kang Pag-asa ang typhoon warning signal. Automatic mga tugang na pag may signal number 1, automatic mga tugang nga, signal number 1 pa sana, ang gabos na klase sa preschool or kindergarten sagkod
senior high school, kay bali po mga tugang ang alternative learning system, automatic po yan na kansilado na ang klase. Okay, canceled siya. Susugban sa nasambit na department order kung ang typhoon warning signal pigpaluwas sa oras na pinagigibo ang klase. Ano ba? Alas 9 na ning aga, alas 10 na, di ongoing ang klase. Susugpo digi sa kasuguan, an-eskwelahan, bako po ang LGU, bako po ang division office, si eskwelahan mismo, no? Dapat pong suspindirunaan klase. So, magluwas lang po ang bareta na may typhoon warning signal, si eskwelahan mismo, kaipuhan, suspindiruna ang klase, asin papuruli-una ang mga estudyante, asin mga nagtatrabaho sa eskwelahan. Yan. Alagad da, susugban sa number 4, item number 1, sa typhoon. Kung nahihiling kang eskwelahan, na dahil man pwedeng papurulion, halimbawa, baha na duman sa luwas, kang eskwelahan, or nagkusog na bigla si duros, no? Then, maray para magluwas yung mga aki. Kaipuhan, ang eskwelahan, patiniron ang mga estudyante for their safety. As in, probably mag-contact na sa ibang mga agencies to secure help or to obtain help. Maghagad ning tabang para maihatod ang mga kaakian o mapasundo na sa indang mga magurang. Yan. Susok man digdi ang mga alkalde, ang mga local chief executives, mga gobernador. Pwede man daang suspindirehon ang klase maski mayo pa ning typhoon cyclone warning signal. Lalo na kung igwa na ring makusog na duros. Tayo kayo ba kayo mga tugang ang weather iba-iba man po yan. Pwedeng sa mga mga kapatagan, makusog ang duros. Pero doon sa mga napapalibutan ng kabukidan, yan sa Sierra Madre Range, dahil nababangga niya ang makukusog na duros, nagluluya o maluya lang ang tama kang duros duman sa indang lugar. So, dahil nahihiling kan gobyerno nasyonal na iba-iba ang terrain, iba-iba man ang terrain, iba-iba man ang sitwasyon kan mga local government units, pinagtawanan ning kapangyarihan ang mga local government units to decide kung ano ang dapat gibuon, kung dapat pang isuspindir dahil pwedeng low-lying si lugar. Yung mga lugar sa Pilipinas, mga tugang, na talagang hababao na maray. Sa Metro Manila, mag-uran-uran lang, moderate sa nang uran, talagang nabaha pati ang mga tinampo. So, nakuyan talaga na nasuspindir ng klase. Maski moderate rains pa lang. In fact, yellow warning nga nagsususpindir na sinda. Yan. May pa yan yung bagyo. Pag makusog po dahil mga tugang ang uran o inaapod tang heavy rainfall, sa oras na magpaluwas ang pag-asa ning orange and red rainfall warning. Yan. Sa oras na magpaluwas ang pag-asa ning orange and red rainfall warning. Susog sa DepEd order ang gabos na mga klase face-to-face, maging online man na klase, sa kinder hanggang grade 12 sagkud alternative learning system, automatic po yan mga tugang na kansilado. Pag orange and may red rainfall warning. Yan. Kung sakali banda ang mga tugang, arag man katong sa bagyo, nagluwas man pag abot mga tugang sa rainfall, bako yan araw kang bagyo na talagang sarong system, weather system na
magkakaiwa ka talaga ning mas harahalang kaw na accuracy sa forecast dahil kuyan siya. Sabi nga ni kayan, organized yan na system. Ang rainfall mga tugang, lalo na pag ini mga shear line, masakit talagang mag-forecast kayan. Tamarikason mag-dissipate, marikason man iyan magbilog. Kaya nga di ba mga tugang, ibabakin na po ng mga localized thunderstorm. Pag magayunan nga ang panahon, bigla nga ang mauran. Dahil po, depende po yan duman sa init kang panahon or duman sa kaya ba na dyan si movement kanduros, dakulang pong factors mga tawag na pagkukonsiderar ka iyan. Kaya, minsan, ang forecast, bako na nga forecast, actual na. Minsan nakakapagpaluwas ng orange warning, red warning, sa oras sa talagang nagkaigwanan ng accumulation sa atmosfera na talagang madarani mo kusog na pag-uuran. So, sabi nga ni kayan, very tricky ang mga abot mo kayan, very tricky mga tugang ining pagtatauning forecast pag abot sa rainfall. Ayan. So, automatic mga tugang pag orange and red. Yan. Dahil mo na kaipuhan maghalat pa ng anunsyo. Ang eskwelahan dapat isuspindi ang klase. Pero of course, pareho man, ang mga mayor, igaw manggiraray, ang mga gobernador, igaw mangyari kapangyarihan na magsuspindir. Kung sa iling linda, maski mayo ang pinagpapaluwas ng warning signal o rainfall warning, nailing na talaga makusugo na talaga ang uran, and given itong sabi nga ni kayan, historical data or historical baseline. Tayo ko kayan mga tugang na totoo, baloy lang ang uran, pero dahil kawaban, low-lying area, baha na talaga si eskwelahan or baha na talaga si piga-aragian ka mga aki. So, depende mga tugang sa local terrain. So, pag nahihiling na maski maluya-luya pa ang uran, kaya po na magsuspindi, pwedeng magpaluwas ng suspension order ang alkalde o ang gobernador. Pero may caveat digdi mga tugang pag heavy rainfall. Halimbawa, bako man orange warning, bako man red warning. Yan. Bako man orange warning, bako man daang red warning ang pinagpaluwas. May caveat kay digdi mga tugang o igwang garo rider sa pigpaluwas kang DepEd na kung may suspension ng klase, dapat igwa man giraray ng other learning modalities or distance learning. So, sa bagay na ini mga tugang, pag abot digdi sa suspension na bako man orange and red warning when it comes to heavy rainfall, pwede na ang mga eskwelahan mag-suspend lang, pag nakaigwa ng suspension, ang isususpend lang pala face-to-face or in-person classes. Ayan. Pwedeng tawanan mangyarari ang mga aki ning